Ԥхынгәымза 3 ашырԥаз Аладатәи Ешыра Гәымсҭатәи ацҳа азааигәара рҽеизганы ажәылара рҽазыҟарҵон аԥсуа еибашьцәа. Дара ҵас ирыдын аӷа имчқәа рхырхарҭа арблаҟьара, ҵаҟала Гәымсҭа ирны аӷа ихырӷәӷәарҭа аанкылара. Ахԥатәи абаталион актәи абригада еиҳабыс даман Аԥсны Афырхаҵа Витали Смыр. Уи абаталион иалахәыз ихаҭыԥуаҩс иҟаз, Леон иорден занашьоу Аслан Дгьебиа игәалаиршәоит аибашьцәа ажәылара ишцоз. Амз 2 рзы, уахынла акәымзар ҳанцоз, аӡы духеит, ицаз ҟалеит, аха цашьа моуӡеит, зегьы зымдәықәлаӡеит. Ҳара адырҩаҽноуп ҳанца, ацҳала, гәыԥ-гәыԥла, х-гәыԥк рыҽшаны ацҳа аҟынтә ицеит. Амш атәыла бгеит, ақәа леит, усҟан ақәа леиуаз, иахьагьы сгәаланаршәоит, нас ҳаилаҳәамзи, ахьҭа ҟалеит, аӡы духеит, иҵегьы иаҳахеит, ақәаршыҩны илеит. Аха иҟаҵатәыз ҟаҵатәын. Ажәылара ақәсра сааҭк иагазар ҟалап, зегьы нас Урыстәыла ианиаз, аха уи арҭ ирымбеи, гәыԥк цеит, егьи гәыԥ анца ирбазшәа, аха ахԥатәи агәыԥ ацҳа аҟны ахы иқәыркит. Ари аоперациа алахәхара иаанагон хатә гәаԥхарала аԥсра аԥылара. Аханатә ажәылара идәықәлоз аибашьцәа ашәҟәы рҽанҵаны акәын ишцоз. Дара цон ԥхьаҟа рыԥсадгьыл гәакьа аиааиреи ахақәиҭреи азаагаразы. Ажәылара цон 17 сааҭ инарзынаԥшуа, уи ауха амш бааԥсын, илеиуаз ақәа аибашьцәа рыдҵа анагӡара арауадаҩуан, аха зегь акоуп рҭыԥ аҟынӡа инеиуеит. Леон иорден занашьоу Виачеслав Ҳараниа усҟантәи ахҭысқәа игәаларшәо иҳәоит, ашәҟәы знапы аҵамҩыкәа ицаз аибашьцәагь рацәаҩны ишыҟаз. Иара еиликаауан ари аҩыза адҵа нагӡаны уеибганы ахынҳәра шуадаҩыз, аха зыԥсадгьыл ахақәиҭтәра иазгәышьуаз изы уи акагьы аанагомызт. Виачеслав Ҳараниа дцоит ԥхьаҟа, аиааирагьы дахьӡоит. Сара хаҭала Сандро Цыгәба иротаҿы саан, ацҳа ҳарсит. Сандро Цыгәба ахәра иоуит, ҵас иҳаиҭеит, нас, зыԥсы ҭаны иҟоу ацхыраара раҳҭларц азыҳәан. Абра ацҳаҿы ижәбо убри ауха ҳара иаагеит абрахь хҩык ахәцәа. Хҩык ахәцәа ҳәа уи даара иӷәӷәақәаз ахәцәа, урҭ иахьагьы ҳара рыхьӡгьы ҳаздырӡом, рыжәлагьы ҳаздырӡом, акагьы ҳаздырӡом, аха иаагеит. Абра хаҿы аӡӷабцәа гылан, амедсестрацәа, убырҭ иааганы ираҳҭон. Аԥшьбатәи аанушьҭы ицәылашеит. Ицәылашеит, ашарагьы иалагеит, егьит, аԥшьбатәи ҳашцоз, Гена Аршбагьы ахәра иоуит, саргьы ахәра соуит. Абри ацҳа ақәсра усҟан ус имариаӡамызт, уа ахқәа аауан акрыцх еиԥш, акрыцх еиԥш ахқәа аауан. Ну, изықәшәаз дкаҳаит, изқәымшәаз дцеит, даже ҳа ҳҩызцәа аҷкәынцәа, ҳаԥхьа игылақәаз, ҳашьҭахь игылақәаз, еихык-еиҵыкны ацҳаны ишьҭақәаз рацәаҩхеит, аԥхьаӡа ианықәсуаз аамҭазы ҳәаны. Аха уи аӡәгьы дацәымшәаӡеит, зегьы хаҵарыла, ажәакала, ирыдыз адҵа аҷкәынцәа зегьы гәык-ԥсыкала, иашазыҳәаны, апатриотизм ӷәӷәа аадырԥшит, зегьы рыдҵақәа нарыгӡеит. Ԥхынгәымза 3 ауха ицоз аиҿагылара зегь реиҳа иӷәӷәан. Аӷа ирхәҭақәа хыԥхьаӡаралагьы бџьарлагьы акрынтә еиҳан. Уи ажәылара иалахәыз аибашьцәа ирдыруан ари шҵыхәтәантәихоз дара рзы. Уанрыхәаԥшуа, ухаҿы иааиуан, угәаҿы иааиуан еицу, изымхынҳәуаз. Сара сакәзаргьы, дзусҭазаалак ҳаԥсы нхандаз, ҳазыхынҳәындаз. Уигьы убри акәын ахәыцра абри исымаз. Абарҭ зегьы рыԥсы нханы игьежьру, имгьежьру. Аха иагьа џьабаа ыҟазаргьы, иахьа ахьыԥшымра ҳамоуп, аиааира ҳгеит. Иҭахазар џьабаа мыӡуа аамҭа Анцәа иҟаиҵааит. Аамҭа егьымчым арҭ аибашьцәа рҿаԥхьа, дара ирхашҭраны иҟам ирывыршьааз рҩызцәа, хьаҵра ҟамҵакәа ажәылара ицоз. Есышықәса зыԥсы ҭаны иаанхаз еизоит Гәымсҭа ацҳа аҟны. Иргәаладыршәоит аиааира агара шаҟа ԥсҭазаара ахҭынҵаз. Ари амш аҽны зегь рнапаҿы ирыҭан Аԥсны Ахада иусԥҟала иранашьаз аиааиразы амедал. Апрезидент инапынҵарыла иуанашьоуп 25 шықәса аиааира амш. Иуцналап. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.